Sandoka. Vbene uwẹ vbe khian obọ yi. Wa ghe vbe yo ghẹ vbe rre, wa ghe yo ghẹ rre. Ọ vbe ne I ya mu vbe nene vbe a. Ọmọ na mu vbe ogho, ọ ma vbe ne odẹ rrie. Kakabọ. Ọ ma vbe ne odẹ rrie. Kakabọ. Si agare ne u do ya tota. Ee, ghe ghe Sandoka. I, vbe a na miẹn wẹ emwi ne ikpia ya, emwi ne ikpia wa ru ya te ọghe ne uwa rhie obọ yi, vbe a na miẹn vberriọ ẹre. Sky Prince nọ sẹ mwẹ. Uwẹ i mianmian. Ẹ Alaja mẹ hia. Alaja ẹ ọvbokhan vbe ota Hausa. Ẹ Sandoka ọvbokhan vbe Ẹdo. Rhunmwuda, ẹ na ru, ẹ ọvbokhan vbe ota Hausa na ru. Ẹ Sandoka ọvbokhan vbe Ẹdo. Ẹ Sandoka ne ọvbokhan ya yọ gẹdẹ ya rrie owo. Kakabọ mẹ ka rẹn ọnii. Rhunmwuda wẹ obọ ọvbokhan gha wan, ọ ghi gue ne ọ wa rrie evbare. Ẹdo wẹ ne ọ ye ẹvbo, a ye ẹvbo na. Kakabọ. Ẹdo na vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ne emila sẹ ne ọ wu yọ owa, emila wu yọ owa. Ọ wu yọ. Ẹdo ye vbe ta sẹ vberriọ wẹ, obọ ọvbokhan gha wan, ọ ghi gue ne ọ wa rrie evbare. Sure. Ẹdo na ye vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ọvbokhan ne ọ ma da ne ediọn, ẹ i ediọn gbe. Straight ahead. Ẹhẹn. Agbọn ne I de na ni wẹ a i ghi mobọ tọ vbọ. Rhunmwuda wẹ, emwi ne da dọghẹ fi obọ yi, ọ bun gbe. Okpia ọkpa vbe ẹdẹrriọ baba, mẹ ghi miẹn okpia na o. Gie avan gie ogho. Iko gba ẹvbo ni rre evba iran gberra, iran gberra 500. Ediọn na wa mu ukpa vbene ovẹn wa tuọ na, ọ na wa mu ukpa ne ọ khua ni, ne ọ shine, ne ọ ba rararara ni. Ediọn mwa, wa ye ukpa na wo gie avan gie ogho na. Ediọn mwa khin kha, ediọn mwa wẹ irẹn ye ukpa ne iran gualọ ọmwa na agbọn. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ emwa na agbọn ghi bun, emwa kẹkan ghi bun, owa ghi owa, odẹ ghi odẹ, owa ya khian yẹnyẹn. Wisdom. Owa ọmwa kẹkan ghi bun, that's to show that ẹghẹ nẹdẹ, ah, when you dey craze, na when you dey mad. A ladian, a vẹn, a gbinna. Kakabọ. Vbene a ghi ye na nian, ọmwa rhọkpa ghi ye obọ ẹkan ya gbinna. Owa ghi owa, odẹ ghi odẹ, owa ya khian yẹnyẹn. Rhunmwuda ọnọna nian, I mu ukpa mu werrieghe na wẹ itẹn do rhọkpa ẹ de fua. Never. A wa wa itẹn do kpa ẹrọ nọ ẹ de fua dẹ. Ẹ de fua. U ma na rẹn na, u gha rẹn vbe akhuẹ. Ẹghẹ mẹ na wa dee, mẹ ma rẹn wẹ, ne Ẹdo na ta na wẹ a, ọmọ na, ekhue mu ọmọ, a i gie ẹki. Eba mẹ do rẹn, ekhue ghi mu ima ni bun, ekhue ghi mu emọ eso, emọ ya ru yan, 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 yan. Avbe ediọn mwa i wa tota ye owa, ohin ma wa tu iran. Edede ọkpa vbe edede na mu edede na, edede ke ọ ye la gie esan. Ọ wẹ ne I ọghọ mwẹ vbe odọ, avbe ibiẹka dan na wa lighe ya wa gbẹdẹgbẹdẹ. Ọ ru uhe na tie tiyo tiyo, ne baba erha vbe Osa ya rhie lẹ ye uwu egbe. Ọ wẹ okhuo a ye vbe ban ua, okhuo gha ban ua, ọ wa ye vbe bẹghe uẹ, ikin egbe a bẹghe. Ọ wẹ vbene a ye na, ọ wẹ ima na vu uẹ vbe uwu egbe, ọ wẹ ima na do rhie ya the celeb unu, ọ wẹ te ima ya kpẹ ilo vbe otọ. So, rhunmwuda ọna nian, a gha miẹn ediọn mwa, wẹ ne a ye na na, emwa rhọkpa ghi khian ọmọ. Igba ọmwa rhọkpa ghi khian ọmọ. Ẹi, na, ta gbe ya i wa wu ye small pikin. Ọmwa ne ọ sẹtin sẹ 50 years, ọ ya wẹ otọ. Kabọ. Rhunmwuda ọna nian, erha mwẹ Osa, avbe eni na wa rẹn the enikaro himself, e baba ne ọ biẹ ọse mwẹ na, erha mwẹ. Okpia ne ọ mudia ke mwẹ, come rain come sun. Okpia ne ọ mudia ne I ya yan okhuan, ne I ya yan ekete, ne I ya khian emwi ne I khian mẹ ne Sandoka. Rhunmwuda wẹ obọ mwẹ kakabọ wọn, na tie Wincy Ẹgiatọ Akobẹgẹ. Ẹ the oracle to boy. Ye to the oracle himself. Baba himself. Erha gba vbe 90 years vbe na. 90 ne gbọti. Wẹ baba gba vbe 90 years, e baba yin sẹ. Te baba gha ghe otọ rrie owẹ yi, ọ ye baba gba vbe 90 years. Iran wẹ emwi na re kẹ, ovbi ọmwa a ya na. Wisdom. Ẹ baba na koko Wincy Ẹgiatọ ne u ye ẹre, ọ na koko ẹse, ne a na miẹn wẹ a ghi lele emwi ne baba ru. Emwi ne baba ru, a ghi ya zẹrẹ okpọ ọmwa ne ọ vbe ẹvbo, e baba na biẹ ọe. So, ọmwa ne ọ ti biẹ egbe ọmwa vbene a gha kobẹ, ọ khẹke ne a gu ẹre ghọghọ. 90 years. Kakabọ. Mẹ a ti sẹ 90 years, I sẹtin ghọghọ. So, mẹ a na erhunmwu na nian, Sky Prince, ne a la oghogho. Ọ gba ne okhuo nọ, ne ọ ghi mu, ọ ghi ma nọ ma. Ne a tọ sẹ vbene Ẹgiatọ vbe tọ sẹ na. Ọ i ye vbe tuọ na nian, emianmwẹ ma rẹn egbe ya la. Isẹ. Rhunmwuda wẹ ọ gha yin sẹ vbe ọmwa dee. Ẹ na wẹ ne ima la oghogho, ma rẹn ghe emwi ne ima ru ẹre na ma, ne ima khiẹ rre vbọ, ne a miẹn na vbe tọ sẹ vbene a vbe rhie ima vbe tọ sẹ. Baba na nian, Sky Prince nọ sẹ mwẹ. U ghi wu ye ọvbokhan. Isẹ o. U wa mu sẹ vbene u. Isẹ kevbe uwẹ. U wa sẹ ọdiọn na ne ọ ta. Isẹ kevbe uwẹ. Emwi ne u kẹ ovbi uwẹ, u khian ya na. Isẹ kevbe uwẹ. Ọ ma o, ẹ ma o, ọmọ u khian ya ye otọ. Isẹ, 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 isẹ. Ke uwẹ ke igie owa wẹ. Isẹ. Ke ọmọ ne u da biẹ na. Isẹ. Ke okhuo ne ọ biẹ nuẹn. Isẹ. Ke ẹgbẹ wẹ ya fẹfẹ. Isẹ o. Sky Prince, erhunmwu ne imẹ vbe na ne uwẹ na, mẹ na vbe do na gie egbe imẹ, mẹ ne Sandra ne ovbi ẹgbogbo. I ghi wu ye ọvbokhan, iwinna na ni winna na te a dia rrie ẹre, erriọ uwẹ vbe ye. Isẹ. Emwi ya fẹfẹ ni rhie obọ yọ ma mẹ, ọ do gban nọ mẹ. Àmín. Okpia ẹmwẹ ya ru ẹse, okhuo ẹmwẹ ya ru ẹse. Àmín. Rhunmwuda wẹ obọ ọvbokhan gha wan, ọ gbe ne ọ ma rhie evbare. Chop am. Kio kio ni rhirhi a zẹ, ọre ne ọ ma nọ, ọre ne ẹ ma nọ, da emwi wa mwẹ, ne ọ capsule da mwẹ, ne mẹ kẹna vbe nọ, dọ ma vbe gbe. Emwa eso rọ iran zi odada wẹ iran ro ne iran ma ne iran. E baba wẹ sunu vberriọ ni. Iro ne uwẹ zẹdẹ gbe uwẹ, ne uwẹ zẹdẹ yi uwu uwẹ, ọ ka sunu da wẹ ne u mẹ kẹna vbe nọ balọ ẹre. U ke ya mu ẹnẹ tọ nọ, ka mu ẹtẹ gbe ẹnẹ. Uwẹ a ye titi ash. Ẹ mu ẹkan ovbi uwa wẹ. Mẹ ne Sandra ne ovbi agbogbo Osa ero mwẹ ne ọ ye Sadoka ya rrie ọmwa. Erhunmwu ni na ne egbe mwẹ na, ẹ i vbe na ne emwa ya fẹfẹ ni mu ọghomwẹ ne ọ ma. Ọ okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ ta ye ọghomwẹ ne ọ ma, ne ọ na erhunmwu mẹ, ne ọ deba ye mwẹ na erhunmwu mẹ, ne ọ deba egbe mwẹ na erhunmwu mẹ. Osanobua, I rhie ẹvbo rhie ayọn ladian, I do ya na erhunmwu ne uwa, I na ni gie owa uwa. Ọmọ rhọkpa i ka wẹ emwi ne uwa. Isẹ o. Te uwa tọ, te uwa kpẹ, te uwa mu sẹ vbene uwa ro. Isẹ. Emwi ya fẹfẹ ne uwa ro, ne uwa rhirhi rhie obọ ye ya, ọ gba ne uwa, ọ gba ne ọ yan. Isẹ. Ne uwa khu khian, te uwa gha khu ẹmwẹ. Isẹ. Ne ọ khu uwa khian, ọ de ye usalotọ. Ọ wẹ irẹn wa ugbe. Ọmwa ne ọ wẹ emwi uwa ghi irẹn na ẹvbo, Osanobua la wo ne ọ mu amwẹ ne ọ kẹkẹ nẹ ne ọ va, ọmwa ne ọ va amwẹ ne ọ kẹkẹ, irẹn mẹ bọ ya tọ legbe. Ọmwa ne ọ rhunmwuda ima rrie ọghọ bu, ọ wẹ erriọ ne ọ rhie khian, wẹ ima ẹsẹ ọdiọn na ne ọ ta. Baba, ọ ke sẹ evba ni, ye deba wo. Ugbe. Erha kobẹ na, ẹgia toto bọ, I rhie ẹvbo, I do ya da nuẹn, I da nuẹn, I da ne ediọn, I da ne agbọn ya fẹfẹ ne ọ dẹ do yi, ọ ba tọ kpẹre o. Isẹ o. Ẹ na rhie ẹvbo na wẹ na vẹ. Te ima mu sẹ vbene ima ro. Isẹ. Ima tọ sẹ vbene, vẹ, nọ, ya vẹ, ne do ye na mẹ ghe ya wa be emwi ku. Mẹ te vbe wẹ mẹ, no ya. Fi mẹ ọbo. Boss wẹ. Happy birthday, Daddy. We wish you long life and prosperity. Ya khiẹ vbe nuẹn baba, uwẹ sẹ ne u na biẹ ọmwa vbe akobẹ ne ima. Uwa mu sẹ vbene uwa akobẹ, akobẹ ne ima. Wa mu sẹ vbene uwa baba, uwa na wu sẹ o. Rhunmwuda wẹ. Ne ọ ma sẹ, ẹ a ka ba vbe ke ima ba. Erhunmwu ne ima na, ima na na, ma na ne egbe ima, ma na ne ima ya fẹfẹ ni mu ghi ima nọ ba. Wa wẹ sẹ na, a biẹ erha mwẹ na, I khiẹ mwẹ na khin, ọna, ọghe ne I ka ru nọ. Yes. Sky Prince. Biẹ wẹ. Vbe egbe ọmọ wọ okpia. Ẹhẹn. I khiẹ mwẹ na khin. Daddy, my godfather, we say, I khiẹ mwẹ na ya gba vbe emwi ni mu guẹ. Na do ikpale baba. Ọghe ne I ka ru nọ. Erriọ nọ. Na mẹ ne, ma, u dẹghe kpari kpari. Dẹghe. Oṣogbo baba kpasẹ yọ. That's a good sign. Baba, vbene ima na ban vbe, eni ma vbe na vbe ayọn o. Isẹ o. Ma tọ ma kpe, mẹ ne sa vbe gbogbo igi lọ wo han nẹdẹrriọ ire o. Isẹ. Ẹdo wẹ na wẹ ne ọ yo, ọ ma jora ma wẹ na wẹ ọ ye ghi dee. Na wa kpobọ kpobọ ya ne erhunmwu na, ọ yo agbọn ma ma mẹ wẹ na wa mu ẹbọ gbe. Baba, wa gi ma khian ọvbokhan nẹdẹrriọ o. Isẹ. Ọvbokhan ne ọ wa gi ma lọ ọvbokhan nẹdẹrriọ o. Ẹhẹn. Iwinna ni ma winna ni ma rrie, ima tọ te ima kpẹ, emwi na gua ma ma gbe, iki ma ki gie owa ima, ọmọ ma biẹ, erha vbe iye ne ọ biẹ ima, ọmọ okhuo, ọmọ okpia, etẹn ne okhuo, etẹn ne ikpia. Ya fẹfẹ ne ọ lẹga ima, ya fẹfẹ ne ọ mu ghi ima nọ ma, ma ma nọ kpokpo ima, ne ọ rhirhi a khin baba ne u gie ye usẹ. Erhunmwu na na, I na ne Sky Prince ne ọ tota ke mwẹ, I na ni gie owa mwẹ, I na ni ke ne erhunmwu na na. I na vbe na ne ima ya fẹfẹ ne ọ rhirhi ota agbọn na ne ọ mu ghi mẹ nọ ma, I na ne erhunmwu na ne uwa. Kene ọ ma mu ọghomwẹ nọ ma, Osanobua ne ọ fi uwa ẹkpẹ werriẹ ne uwa ya rẹn wa ye mwẹ nẹ, wa ke suẹn ibo ye ọmọ ghe da o. Isẹ. I da ne uwa, I da ne ediọn, I da ne enikaro, ọ ba tọ kpẹre o, I da ne uwa o. Ọghe ẹgia tọtọ wẹ na hiẹn ra kobẹ. Baba wa tọ kpẹre o. Fi mẹ ọbo. Enọ, enọ, enọ. Ọghe nu na, ẹ. Baba, happy birthday to you. Happy birthday to you. Long life and prosperity. Wa tọ ni ma ka. It's Hitmakers. I gha wẹ ne I ye vbene ẹko rhiẹrhiẹ mwẹ ya gha ghọghọ, ivbi agbọn ghi wẹ te zuọ o, ivbi agbọn ghi wẹ te mwẹmwẹ o, ẹko a ya sẹ ọghiẹn ghe uwa. I gha wẹ ne I ye vbene ẹko rhiẹrhiẹ mwẹ ya gha ghọghọ, ivbi agbọn ghi wẹ te zuọ o, ivbi agbọn ghi wẹ te mwẹmwẹ o, ẹko a ya sẹ ọghiẹn ghe uwa.